Program dan banɛ jɛ tok. Kɛ ɣöö tëë ni ti ci ben wän ni kɛ thaa 2 kiɛ thaa 1. Especially ni ti wä kuɔran lor kä airport. Cikɛ cu jɛ lɔŋ. Amɛn ni ben wän kɛ nhiam. Bi wän ɣöö banɛ program dan banɛ. Thank you. Yɛn ti Washington, lɔcdɛ tɛth kɛ ben i̱ ben kɛ yɔ. Kä ci lɔcdɛ tɛth kɛ ci nyiman dan a biɛn ma, canɛ nyɔk mi nɛn kɔn. Lɔ kɔn a nɛn all the time. Kä Facebook, cɛ rɛ try kɛ ben physical. Kɛ kɔn bɛ nɛn, kɛ ben kɔn ti Washington. Ka ruacdä kanɛ ni tok, kɛ reason bɛ jɔk. Go̱o̱rä bä ko̱r wec, nyimanda, ko̱r Nuer community kä Washington, bɛ nyiman, bɛ welcome kä Seattle wanɛ mɛ. Bɛ lat ti cɛ ben te di ciɛ mani, te di nyiɛ mani, a biɛt ciɛ ram mi nan kɛ kɔn, nyimuɔrun yɛn i̱ diaal i̱ te rol dunyni. Cɛ i̱ te kä Gambɛl cɛ pieth kɛ yɛ kɛɛl, kä can kɛ run ŋuan. Ni mëë kuɛ ben kä America, dɔ̱ŋ kɛn ɛ chance run jɛ kɛ ŋa̱ŋ kɔn. So ka ruacdä kan ni tok, bä nyimandan, mi Nyaguin, man Nyakeny, bɛ nyimandan bɛ welcome, nɛmɛ ku organize Nuer community, bɛ ben kä Washington, bɛ welcome, bɛ ben, bɛ nyimandan, bɛ welcome, welcome. Mani kudana. Ko dia ya cia ka long long ba kulore. Man yɛn ni nuɔri. Jɛn ca tɛ luɔc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ben ci ben kɛ kɔn. Kä guiɛ jɛ rɔ ci kɛn kɔn diaal. Tëë nɛ kɔn ti ŋuan ti ŋut jɔk diɛw jɛ ka dubɔ. Kä yɔ mi cɛ ran ɛ cuit bɔ. Kä ŋut ɛmɔ ti lɔc kɛ kɔn kɛɛl. Ca tɛ luɔny di̱t ɛlɔ̱ŋ ben ci ben kɛ kɔn kɛ kui̱ nyimandan. Dee jɛ lar wä nɛnɛ. Wecdan kä nyimandan. Wee jɛ jɛn wä jɛ nhiam. Thilɛ wec cɛ ni wä thi̱n. Ala ɣöö dee kɔn ɛ pa̱t ti lɔ̱ŋ kɛ wec ɛ wecdan cɛ jay cɛ nhiam. Ci lɔcda tɛth kɛ ji̱ lɔ̱ŋ nyama kɛ ɣöö ci wecda ci jɛ jay cɛ nhiam. Guic nɛ yɛ lɔ wä nɛnɛ. Cir mi ci nɛ yɛ nɛɛku. Kɛ ɣöö nhɔk ci nhɔk. Ɛ cäŋ lɛl tekɛ ram mi lɛl lɛny bä kui̱c di kui̱c mi kɛ ɣöö ci dhɔr a jac. Ci lɔcda tɛth kɛ ji̱. Ɛ jɛn ɛmɔ. Dee kɛ ji̱ la tɛth lɔc kɛ ɣöö ɛ jɛn wä jɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn Washington, Seattle, ɛ jɛn wä jɛn ɛmɛ. Ɛ wec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ni kɛ cuɔpdu kɛ airport ɛmɛ daan. Guiɛ jɛ la ɣöö cie ŋa̱c ɛ wec mi gɔaa. Kɛ gua̱th ɛ wä ben a diɛw jɛ dɔ̱ŋ bi dämandan dɔ̱ŋ bi nööŋ thi̱n. Jɛn dee lar nɔmɔ kɛ ɣöö nyimandan cɛ jɛ go̱r wä nɛnɛ bɛ dhɔran bɛ lɛ dee. Ɛ jɛn kulɛ ben kɛ jɛ kä kɔnä. Ɛn tɛmɛ la ɣöö cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛ nyam mi gɔaa mi ŋäc kɔnɛ. A guic kɔnɛ ni ciaŋ kä TV, kä YouTube ni. Ruacni kɛ ti gɔw ni kɔn. Ya guiɛ jɛ ɣöö nɛnɛ da̱ŋ da̱ŋ kuɔr mi gɔaa. Kä guiɛ jɛ. Da̱ŋ kuɔr mi gɔaa. Ɛn jɛ ni mɔ. Cɛ ben kɛ te nuɔr. Kɛ ɣöö ji̱n mi cuŋ rɔ. Mi ci rɔ cuŋ kɛ te mi cɔal te nuɔri. Mi ti kɛ nuɔri ti wi̱c ti tekɛ kɔm. Ya go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ bi kɔn ruac kɛ jɛ. Ɛ ji̱n ɣöö ni kɛ cieŋ yɛ lar jɛ bɛ ben kɛ jɛ. Ya cä jɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ kɔm mi la kɔmdɛ min cuŋ rɔ kɛ jɛ. Cɛ kɛ yɔt kä. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r lat ɛn ɛmɔ. Ɛn jɛɛn ɛmɔ la ɣöö nɛnɛ ci lɔcda tɛth kɛ ji̱ kɔn diaal cäŋ ŋäc ti tha̱a̱ŋda jɔ̱ɔ̱rɛ. Lɔcda kɛl jak, lɔcda kɛɛliw jak kɛ ji̱. Ɛmɛni ni. Ban rɔ pal piny, ban ruac ɛmɔ jɛ commission. Tafadhal. Ɛn kɛ nhiam dee Kuoth dee lat a lɔac kɛ nhiam. Kɛ ɣöö pan dee ben rɛy wecɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ti yɛn thi̱n ɛ kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ kulɛ lar ɣöö nɛnɛ bä ji̱ ka̱m duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ bä ja̱l kɛ ji̱ kɛ nhiam. Cä pak tëëkɛ mi dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ nyuɔ̱th kä engine light i̱ kɛn something is wrong with the wing. Cä wee cɛ gɔaa luɔc ɛ cä. My safety is most important. Wecɛ mɛ cia welcome yɛn diaal. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ dee te mi nyuɔth puɔ̱nydɛ wut nɛ dɔ̱ŋ kanɛ welcome. No, wait a minute. I will take that back. Ram mi daan dɔ̱ŋ kanɛ support. Ɛ dämanda. And that's the only person that I felt that uncomfortable with him. But ŋuɔ̱t ɛ nhɔakä ji̱. So jɛn ɣän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. I'm so thankful. Kɛ ram mi dɔ̱ŋ kui̱c ɣän cɔal a Biöth Mak Col. Ba kä Mɛrkɛ mɛ guɔmɛ kɛ 1999. Now lɛn a nhɔk ko̱n ɛn ɛ dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ introduce kɛ dup da̱ŋ rɛw dee lar ɔ ɛn nyɛ Gaa-jaak. Kɛ duɔ̱p Nasir kua̱a̱cɛ. Bä lar ɔ ɛn nyɛ Gaa-jiök. Kɛ dhɔrɛ da̱a̱n ɔ kua gua̱a̱l ɛ dap thi̱n. Ɛ jɛn dhɔrɛ da̱a̱n ɔ kua lɛ cɔl Gaa-jiök duŋ thil jɛn cɛn dee cuɔ̱ŋ wal ɛ nhiamdun. Kɛ dup da̱ŋ rɛw ɔ tɔ̱ni kɛn diaal. I'm a family member kɛ Gaa-jaak, kɛ Gaa-jiök. Now wait a minute, kɛ ti kɔn kɛ question ni, kɛ ti kɔn kɛ lɔw ni. Maarä kɛ kɛ two. Ca nyiee waynɛ kä ca kɛ kuɛn, nyiee nɛr dee ci kɛn kɛ kuɛn bä, including mɛn ka maar. Ci kɛn kɛ kuɛn kɔn diaal, we are one happy big family. Rɛy duël mɛ kɔn diaal, somehow, somewhere, maar kɔn. Ci thuɔk. Ɛn, cä jiɛn kä Nuer community. But ka̱n jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p bin dɔ̱diɛn mi loni ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cä rɔ naan kɛ yɛ. Ca kuɛn ɛ liŋ li̱th. Kä mɛn da̱a̱n ɛ kuɛn ɛ kɛ jɛ. Cɛ kuɛn ɛ kuɛn ɛ nɛ dɔ̱ŋ ci ŋuɛn ɛ ti kɔn ɛ gɔw tin, look at those all handsome men. I̱ cɛ kɛ lo̱k. Ciɛ jɛn. But ci Kuoth ɛ lar ɣöö gua̱ndan dɔ̱ŋ bɛ ji̱ naŋ thi̱n. La ji̱ a jɛɛlɛ. Trust me. Cɛ nööŋ kä Mɛrkɛ mɛ today. Ca bi kuɛn ni wun mi cɔal i̱ Devin Sedgwick. Dhol mɛ dap kɛ jɛ wi̱cɛ mɛ kä Seattle. Wow. Yeah. Ɛn tëëkɛ nɛy ti ŋuan ni ti ci ro̱o̱diɛn jiɛc. Ti ci wecdan ti kɛn a yek ɣöö bi kɛn a la̱t kä. Cakɛ la̱t a lɔac. You know, it take a big guts kä ɣöö bi ɛ la ruun ɛn bi Nuer community kɛɛliw bi ɛ ruac. But do̱ŋ dan ci kɛn lo̱ckiɛn dɔ̱ŋ kɛ jɛ, ci jɛ do̱ŋ dan dɔ̱ŋ cä lɔcdä dɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ different. Ŋa̱ jɛ 100% nhiamdun jɛ nɛy diaal dɔ̱ŋ nyuɔ̱k guɔ̱mɛ ti niɛn. And the better choice kɛ Nuer community, especially rɛy riɛk kɛ mɛ dan ti kɔn thi̱n. Riɛk mɛ ti kɔn thi̱n. Nakɛ kɔn a ja̱a̱ŋ. Li̱w kɔn kɛ buɔth. Gaat man kɔn ŋa̱t rɛy dun guɔ̱mɛ mi biɛ lar wä thilɛ watdä mi dɔ̱ŋ li̱w kɛ buɔth right now. Mi kui̱c ɛ run bakɔ. Either way bɛ tek kiɛ cɛ bi tek. I'm the better choice. Now, I will tell you guys the reason why. Thank you. Ɛn ta̱a̱ kɛ three weaknesses ni ti tikä. Ɛŋa rɛy duel mɛ thil weakness ɔ? Thilɛ jɛ, right? Except Kuoth cak, right? Okay, waŋ cia buɔr kä cia kä ŋa̱c kuɛ ci nyɛ kɔk rɛk ji̱ ka̱n cɛ kɛ lat. Jɛ dɔ̱ŋ cɛ thilɛ cop bä buɔr ikä. Cɛn thilɛ cop, ŋa ma daan dɔ̱ŋ cä kuɛn ɔ. Ɛ wut mi thil daan dɔ̱ŋ cä lɛ dam cä mi cop thi̱n kɛ ca duɔ̱ɔ̱p ma ca way out kä kɔn. But ɛ jɛ nɔ bä yɛ lat weakness daan dɔ̱ŋ guic jɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi yɛn diaal ɛ thiec kɛ jɛ run ɛ ba kɛ rɛy duëël ɛmɛ. Weakness nhiam. Mɛ nhiam ɛ wa biöth ɛ ca kuɛn ɛ liŋ li̱th. Ca wee wow. Ciɛ weakness. Cɛ ŋi̱i̱c mëë ca kɔn nak piny kɛ 2013. Mëë ca kɔn nak piny kɛ 2013. Ci kɔn jiɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri ti nyi ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ wä kä wi̱cdɛ dan cualɛ DC ɔ. Ɛŋa ci ben kä CNN ɔ? Tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ CNN. Ɛŋa ci kɔn ci diɛk dan luɔr? Ɛŋa ci diɛk dan luɔr kä nɛy ti bo̱o̱r? Ɛn ɛ ka̱n kɔn luɔr. But mi jalɛ kɛɛl cäŋ i̱ kɔn ɛ cɔwdä. Mi ram mi bo̱r blonde hair, blue eyes. Ram mi danɛ ti kä White House. Man ɛ blonde hair, blue eyes. Ci nɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kä DC ɛ daan ɛ cä wiɛɛŋ. Kä jɛ nɔn jiök ɛ honey, you gonna be okay, kɛ jɛ ta̱a̱diɛn daan lɛ kɛn a lɛl. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö dee ram go̱r mi lät. Ŋäc yɛn ɛ dee ram go̱r mi dɔ̱diɛn dee a ben. Ɣöö ben thiec ɛ wä cɔɔl ram ɛ car mɔ honey kɛ jɛ mɔ. A wanɛ ka riɛkdan kanɛ liŋ. I have a choice kä ɣöö nɛnɛ bä jiɛɛn. Bä mɛn daan la riɛkdan bä wä lat kɛ ni kɛ duɔ̱ɔ̱p ram mɛ daan ɛ cɔal ram mɛ go̱r mɛ kualɛ cɔl today ɣöö nɛnɛ weakness. Wait a minute, ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ daan däŋ ko̱r ɣöö nɛn däŋ bia liŋ li̱th ɛ bia ŋa̱c kɛ jɛ bɔ. Liŋ li̱thni ti kɔn ɛ cɔal nɛy ti bo̱o̱r ti niɛn cikɛ kɔn ka̱m kuäär wecdan ciɛ thuɔ̱k. Aŋa kui̱c ɛmɔ. Please go̱rɛ jɛ bä liŋ aŋa mi naan nɔ kui̱c ɛ wun ɛ dee ca kɔn ka̱m wecdan. Kɔn nɛy ti kɔn cɔal Sudanese nɛy ti kɔn ŋun ɛ bi kɔn warɛgak kɛ tha̱a̱ny. Ɛn ni ram go̱r. A go̱r wä bä liŋ ciɛ ma. Ɛ George Bush, right? George Bush ram a go̱r. Cɛ kɔn jak kä wun ɛ dee bi kɔn ti kɛ wec mi cɔal kɛ Sudan. Ci kɔn nyieny kɛ nɛy ti kɔn cɔal jalabni ca gaat kɔn ca kɛ näk tuɔk kɔn ko̱r ni kɛ during Kuɔl Jɔw wi̱i̱ni. But guess what? Ci ram a bo̱o̱r cɛ kɔn moc kɛ peace. Ci kɔn tekɛ country. Ci kɔn wä nyuur. Rɛy wec mi cɔal Sudan ɛ wecdan cɔal kɔn ɛ Sudan. Nɔmɔ dee a kula weakness, ram mi kula your friend, my friend. Luäk kɛ ji̱ cɛ kam wecdu cɛ jiök ko̱n nɛ ram dan nɛ näk mɔ. Bɛ wuɔc rɛy duɔ̱k. Bɛ ji̱ kam mal. Now, ɛ luäk ma ku lɔ̱ŋ kɛ ku lɔ̱ŋ ni Sudanese ni kɛ diaal. Kä what about kɔn Nuɔri? Aŋa ci kɔn tekɛ piny idu mɔ? Ci tekɛ piny idu. Kä ŋa ci kɔn tekɛ itämɔ? Ŋuɔ̱n, kɛ kɔn ya, right? Now, lɛ yɛn a liŋ wä tɛk mi cɔl kɛm piny idu. Kɛm itäm. Kä kɛm cor kɔlɛ. Kɛm ni diaal a tɔn kɔn diɛn ben ikä. Oh, yes. Bɛ kä white man. Mi ram mi bo̱r. Luäk kɛ kɔn. Since day one, ci mɛ ɛn gat itɔt. Lɛn ka liŋ kɛn kɛm ni diaal a tɔn 100%. White men, they are our friends, right? They're saving us. Luäk kɛn kɔn kä ɣöö ci kɔn bi te rɛy rikä. 100% nyieth kɛn kɔn ci thuɔ̱k. Na wä ni ma kua̱ thal bä. Ci kɔn nyieny kɛ ja̱a̱ŋ ca kɔn näk. Ɛn ca kɔn näk kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛŋa ni ti kɔn dɔ̱k rɔm kɛ right now kä UNMISS, ɛn ta̱a̱ kɛ gurɛ mi tɔt mi te kä UNMISS. Ca cɔwdɛ ca näk. Jakä UNMISS right now. The way dan dɔ̱ŋ tikɛ kɛ jɛ. Ram mi bo̱o̱r. Ci thuɔ̱k, ɛŋa thil warɛ kä UNMISS right now? Marɛ kä UNMISS. Exactly. So ɛŋa mi dan dɔ̱ŋ gaŋ kɛ bä kä UNMISS? Go̱r ɔ bɛ liŋ ci mar kɔ ram mi bo̱o̱r ɛn kiɛ ram mi ca. Yes. Ram mi bo̱o̱r, right? So they saving our life, right? Luäk kɛn kɔn, right? Now, wait a minute, ci kɔn ben kä United States, ɛn täm right kɔn kɛ te nɛn ti bo̱o̱r. Gɔ̱r kɔn thokdiɛn, cikɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ technology, we are on Facebook 24/7. The way ɛ da̱a̱n ɛ dɔ̱ŋ ku kɛn kɔn luäk kɛ jɛ. Cikɛ nyuuth ni kɔn mi jiääk, nyuuth kɛn mi kɔn mi gɔaa. For my understanding, kɛ män ni kɔn, they are family. Weakness ɛmɔ, guic ɛ da̱a̱n ɛ guic jɛ, ɛn ɛ powerful. Kiɛ tëëdi, ɛn ɛ powerful kiɛ tëëdi. Now, weakness ɛ rɛwdɛ jɛ nɛ. Tɛmɛ wa Nyagalɔa i̱ ciek. Nyagalɔa ciek kä riɛk dan nɔm ti kɔn thin right now, wä thil mi gɔaa mi dɔ̱ŋ cɛ lat kä an personally. Luɔth Nyagalɔa, I think she done her part. Yɛn diaal yɛn ni di kɔn nyuur guɔmɛ tini cia kui̱dun cia lat. Ban mɛ la riɛk riɛk ni wä kɔn nyiny kɔn, thilɛ kɔn support mi dɔ̱ŋ luɔk kɔn raar thɔŋ mi. That's why jɛn jɔ, jɛn ci kɔn mi dan ci Nyagalɔa mɔ. Mɛ jɛn ci kɔn wä guic. Ɛ wa ko ci Nyagalɔa thil mi dɔ̱ŋ cɛ lät kä kɔn kä community. Ci ciek cɛ fail. Ciɛ maar kɔ ŋu dee duec duer Nyagalɔa kɛ jɛ mɔ. Nyagalɔa yɛ tha̱a̱ŋ ba kiɛc. Nyagalɔa ɛ nyɛ lɔkä. Mi man ɛ Nyagaajiök. Ɛn ɛ Nyagaajiök mi maar ɛ Nyagaajaak. Gua̱a̱r cɔal ɛ Mak Col jɛn ɛ Nyagalɔa, ɛ Nyagalɔa rik. Mɔ na kä thuɔ̱k. Wee dan a ca pithɛ a man kɛnɛ gua̱n ɛ different than wee dan a ca pithɛ a maar kɛnɛ gua̱a̱r. 100% mun ɛ wä cäŋ kuäärä Kuɔth Nhial run ɛ bakɔ. Canɛ bi wä jac kɛ the same ruli kiɛ dueerä ti kɔn ci nɛy kɛ la̱t. Ciɛ thuɔ̱k. Ba nɛy jac kɛ dueerä kɔn ci nɛy kɛ la̱t kɛl kɛɛl ikɔ. Ɛn cua ɣac moc. Kɛ bo̱ŋ rɛy kɛ kui̱ Nyagalɔa kä wee yɛ ciek mi ciɛ ɣä. Ɛ ɣä muɔc kɛ bo̱ŋ rɛy kɛ dueer kä ti kɔn tɔ̱ŋ ti cä la̱t. Ci wee da̱a̱n dɔ̱ŋ ti Kuoth ɣä dueer kɛ jɛ. Nɔmɔ weakness ɛ rɛwdɛ. Weakness ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ very simple. Very, very simple alɔŋ, alɔŋ, alɔŋ. Ɛnɔ. One of my friends cɛ jiök ni wä nɛ in the real life. Mi go̱rɛ jɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ jek to get a goal. You have to work hard on it. A wa bi ɛ dhi cɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ ba̱ny piny. Kɛ cɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ba̱ny piny. And for that case, cɛ dee lo̱c rɛydan. Ɛn ta̱a̱ kɛ reason ni. Ta̱a̱ kɛ reason ni kä. In the same way dan dɔ̱ŋ ti ram kɛ reason ni kɛ. Ca dee cɔl i̱ witness kä ɣä. Cä ŋa̱c jɛ wun nɛ gua̱dan bi Kuoth a guide kɛ jɛ. Ba duɔ̱ɔ̱r Kuɔth ba guɔ̱ɔ̱r kiɛ tëëdi rɛy duël mɛ guur kɔn Kuoth 24/7. Ciɛ thuɔ̱k. We follow God. Ciɛ witness kä ɣä. Kä nhɔakä nɛy diaal, nhɔakä nuɔ̱ɔ̱ri. Cän jɛ kä Nuɔ̱ɔ̱r community. I̱ kɛ ɣöö nɛ dɔ̱ŋ cä yɛ lo̱k ciɛ jɛ nɔ. Ka̱n ca jiɛn puɔ̱nydä. Ta̱a̱ rɛydun. Lät ti kɔn diaal ci lat kä kɔn a cɔwdä wi̱cɛ daan dɔ̱ŋ ba thi̱n kä Iowa. I mean, kä Arizona. Sorry, pala kä Arizona. Thilɛ ram dɔ̱ŋ muɔcɛ bo̱ŋ rɛy thi̱n. Kä thilɛ mi latkɛ. Ɛ bɛ kɛn ɛ cɛn te thi̱n. Mi ka̱n wä thi̱n ni mi dɔ̱ŋ ka̱n a la la̱t. Kä ram a daan te kɛɛl kɛ ɣä. Ɛ wä liŋ li̱thä. Cɛ ram mi dɔ̱ŋ ciɛ wä liŋ li̱thä kä ɣä. Ɛ wä nuɔrä. Now tëëkɛ kɛl mi dɔ̱ŋ go̱o̱r wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bia ŋa̱c. Duŋ cuaadä. Cua jac kɛ jɛ cɔwdä cɛ nööŋ rɛydan. Ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan la tëëkɛ ciɛ nyiŋu. Kɛ ciɛ nyiŋu, kɛ ciɛ nyiŋu, ciɛ nyiŋu tɔ̱tɔ̱ ni yɛn ɛ ŋa̱ni ciɛ ciek. Ɛ ciek mi ci nööŋ ni cɔwdɛ rɛy wec. Ɛ jɛn kuan cɔwdɛ. So, cɔwdɛ cuanɛ jɛ gan ma with the benefit. But ci ɛn perfect cɛ rin kɛ yɛ yɛn diaal. Inɛ kɔn dɔ̱ŋ te duel ŋɔmɛ. I have one thing mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bia lat. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä yɛ thiec very carefully. Wec ɛ wec ŋa? Ɛ wec ŋa? No, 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 no. Kɛ ŋuɔ kɔn ɛ cɔl ɣöö nɛnɛ wec man dum ci nɛ yɛ tɛk yɛn wuni. Ɛ wecdan, right? Wec ɛ wecdan, right? That mean an ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ dee wec dee lätdä kä te ram rɔ̱diɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee lätdä kä ciɛ thuɔ̱k. Mi tëëkɛ riɛk mi dɔ̱ŋ cä jek. Dɔɔk thɔŋ mi. I mean, let me say, for example, take a car, mi dɔ̱ŋ ci gua̱a̱ŋ, take a nyɛ nuɔrä mɛ ti thi̱n. Ca kuɛn wun nuɔrä, nyɛ nuɔrä mɛ mɔ. An ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ kɛ bä nyaam bä luäk. Yes. Dee luäk. You wanna know why? Because of you are. We are human being. Kä what about mi dɔ̱ŋ ci waŋ rɛy kɔn biɛl? Does she has a right kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ luäk kɛ ca kuɛn wut li̱th li̱th? A dee a luäk, right? Dan ca ben kä yɛ. Riɛk dan ca ŋa̱c. Run da̱ŋ ŋuan diaal a tini. Ti kɔn riɛk ikä. Thilɛ ram mi leny rɛy duël mɛ kɛ lo̱k lo̱k. Nothing personal. Kä cua get wrong, ja̱a̱ŋ ci nɛy kuɛn thi̱n. Ta̱a̱ kɛ mɛn dämaar. Ta̱a̱ kɛ mɛn wa̱lɛ. By the way, dan nɔŋ ci kɛn gat man kɔn riɔr kɛ kɛ. Ni mɔɔr ɛn bä tëë kɛ gat kɛ jɔk. Ɛ jɛn kɔn gat, I'm sorry, not taking it personal. We are one happy family. Exactly. But ɛ jɛn nɔŋ nyiɛ kɔn dan a little bit. Now, nyiran ɛ, it's just for now. For now. For now. So, jɛn nɔŋ mɛ dan la riɛk dan, cä nɛn, cä liŋ, cä ŋa̱c. Most importantly, kɔn ci kɔn mɛ kä United States, ka̱n a kä run ti 23 years old, kɛ tëë gat. That's true. Yeah. So mi te ram kɛ run ti 23 years old kä United States. Kɛ ram mi ci wec gua̱n ciɛ biɛl a tɛm rɛy wec a dan te kɔn kä Africa mi thin ɔ. Ama mi dan ci kɛth kɛ kɛ ray mɔ rɛy dan. Nobody. Oh, why? Why? Well, I would call it like that, but I don't know whether that don't wait. It's because kɛn kɔn te kɔn mat kɛ like this. That's why. Ɛn ŋɔa jɛ jɛ kɛ wuɔr ɛn kä ruaadä kɛ bä maar kɛn gua̱a̱r bä kɛ luäk. Ji̱n ŋa ram mɔ ŋɔa jɛ jɛ kɛ wuɔr ji̱n kä ruaadä kɛ bä guur kɛn mama to bi luäk. But mi ci kɔn ruadan kɛ as a one family. Dee kɔn nɛy ti kɔn la rik danɛ ti kä Africa dee kɔn luäŋ. Kä ni a thuɔ̱k. Now dɔ̱ŋ bia thiec jɛ, what is my job experience? Kɛ liŋ li̱th a bo̱r cɛ la lar ɔ ba la ŋa̱c gua̱n dan dɔ̱ŋ ci lät thi̱n yɛ den ŋu. So ɛn ba job experience dee ba lat yɛ. The first job experience mi dɔ̱ŋ ti kä ɣä kä Nuɔr community. Jiäkä wun mi cɔal i̱ Mak Cuɔl thi̱n. Bɛ nyiŋ bɛ kɛ jiök kɛ do̱nyɛ, which is a kɛn kɔn bi nɛy dɔ̱ŋ. Kɔn tɔ̱n go̱o̱nɛ wä dee nɛy ruac kɛ jɛ ba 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 bi nɛy ruac kɛ ji̱ la nɛy jiök kɛ cä cuuc. Te ma ba nööŋ ba wä nööŋ ba rɔl biɛɛr ɛn ɛm la maath bɛ nyuur kɛ jɛ biɛtdä. Kɛ tapdä ma daan la maathɛ bɛ biɛt kɛ jɛ. Yɔ mɛ ci wee wi̱i̱ kä jɛn ɛ mëë jiök kɛ wër kä muɔɔr. Mɛ wee wi̱i̱ kä mɔɔr bɛ jiɔk kɛ wut kä go̱o̱r ci wee okay. You needed a friend. You needed someone to talk to. Now, cä rɔɔdä thiec, what did daddy like? A diɛn wä nhɔk mɔ gua̱a̱r. Okay. I got it. Mi wa mi jiɛk wa wä lat bɛ duäc. So I have to respect that. Ɛ kɛl. So cä wi̱cdɛ cä use. Kɔn ti dee kɛ TV mi te thin a guam kua̱cɛ. Maybe some of you guys might have a TV, TV ti tiani ti kɔn, you barely see it. La guam kuan ni kinɛ na mi a wi̱c. You have it, huh? A black and white la wä la te miŋ miŋ nɛnɛ. You can never see it. Ɛ jɛn bi la di dee bi kɔn te mi ala bi yɛ bi yɛ. I know that. And then when you thought TV kä bi guic nɛnɛ. Thilɛ mi gɔaa mi guic i̱ bat ɛ jɛn ɣöö liŋi ruaacni ti kɔn a lat kɛ. Wän nɛy ti bo̱o̱r kiɛ, I mean, nɛy ti buny muɔk kɔ ruac kɛ politic diɛn. Yɔ muɔk Gatcol bä ni yɔ the best time mi bi Gatcol bi ruacdɛ bi jek. Kä bi attention bi jek kä jɛ buny nyuur kuɛ bi jek ba ba ca lar nɛ mɛ dan kä TV, huh? Ca lar nɛ, ca lar nɛ, ji̱n bi yɛn best friend in Gatcol ma. From that day mi ca ŋa̱c yɔ Gatcol ma mɔ kɔn politic. I have a connection with him. Kɛ that through the politic. That was my first experience. Kä wä nɛnɛ bä lat kä community. I have learned that in wä nɛnɛ mi wee wa share ɛn yɛn politic kä kɛ jɛ. Bɛ share kɛ lɔcdɛ kä bɛ attention dan a go̱o̱rä bɛ jɛ, bɛ jɛ kä jɛ. And absolutely cä jɛ wut a dan cä learn through him, huh? Hard way kɛ gat tet kä dɛ. Nɔk kiɛ wala look kiɛ. Yeah. Biɛ bi learn. Nɔmɔ jɛn first my experience through my entire life, 17 years. Cä cieŋ kɛɛl kɔn a gua̱a̱r kɛɛl. Now the second experience cä lɛt kä wi̱cdɛ dan a cɔal i̱ Des Moines, Iowa. Ti kiɛr ti thin. They were my teammate dan. La dɛ kä Nasir community ti nɛn kɛ run da̱ŋ wäl bäŋuan. La dɛ mi ruac duel kut gaadi. And then bi gat ci ka̱ny jiök kɛ jiɛr rɔɔd ruacni. Kä mɛ ji̱n kuäärɔ. Ɛnɔ bä jiök kuacä mɛ bä la ran kɔn. Bɛ jiök lɛl lɛl lɛl. Ɛnɔ bä rɔɔdɛ jiɛc bä gaadi bä kɛ moc kɛ duɔl. Cua nɔmɔ cua lat kɛ run da̱ŋ ŋuan. That was my second experience. Now mëë cä ben kä wi̱cdɛ dan cɔal Arizona. I'm a talker. I love to talk. Kä party ɛn la ja host. Kä Des Moines, kä wi̱cdɛ dan cɔal ŋa̱t mɛ kä Arizona. Since 2006 amɛn mi ce̱tkɛ tämɛ. So cä ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ bä learn through the Nuer community through someone mi ciɛ ji̱ mi ŋäc ŋɔak mi pɛl pɛl mi nyuur gua̱a̱mɔ. Why couldn't I get close to you kɛ ɣöö bä i̱ ŋa̱c? That was my third experience. Now ɣän cä lɛt kɛɛl kɔn ɛ dämandan ɛ ga̱a̱c. Ci nɛ lɛt kɛɛl kä mi cɔal ɛ North America. Ci nɛ yio̱w ti 3000 ci nɛ kɛ save. Yio̱w ɛ tɔ̱ ni thilɛ riam mi ci bath ɛ cäŋ mi tɔt. Ta̱a̱ kɛ receipt ni kiɛn mɛn mi ci kɛn wal mi ruac kɔn. Yep. And very safe tet kä dun when it come to yio̱w. Because ɛn dualɛ kɛ Kuoth. Tɔ̱tɔ̱ ni kɛn experience ni ka̱n. When it come to nɛy ti bo̱o̱r experience, cä lɛt kä mi cɔal Relief Society, LDS Church. Mɛn mi ce̱tkɛ tämɛ kua volunteer thi̱n. Tëëkɛ mi cɔal Banner Gateway Hospital. I've been volunteering for a long time. Now, nhɔakä wä being a nurse kä nhɔakä politic. So I'm like, okay, wait a minute. Cä na go̱r a bä duel gɔ̱r bä tam dä bä wä la nurse. But being a volunteer, you know, bä nurse in the way kɔlɛ kɛn ka lɛl and everything, bä learn through the hands. Nhɔakä jɛ. Now, nhɔakä politic kɛ jɛn bä kulɛ gɔ̱r kɛ jɛn wä duel gɔ̱r mɔ. You can have a lot of likes, right? Nɔmɔ ɛ my job experience. Please tell me, did I qualify for it? I did qualify, right? Ala dee mɔ cɛ lak kä United States, right? Who ben a kɔm right now? Who ben a kɔm? Ani cɛ kɔm cɛ jɛ. Okay. So jɛ nɔ tɔtɔ ni kɛ experience ni kam. Now, muk na wä kä topic ni kä reality. Gadi, nɛmɛ gaat cɔk cɔk. William Pay, däman gaat. Trust me, I like you. Dhola dɔ̱diɛn mɛ mɛ cɔal i̱ Dakɛ. And then kɛ nyi Mary Rick. Jɔtai, Gatai. Gatjaŋ Matai. Ya, thiay kɛn a rɔɔdɛ jiɛc bat ɛ jɛn ɔ mi ciɛ lar a thok dun ɛmɔ ciɛ thokda. Kɛ kɛn rɔɔdɛ announce kan warɛgakdɛ kan a kap nɛy kɔn nɛy dɛ kɔn la kɛn ɛ deni thilɛ ciötdɛ thi̱n. So jɛn ɔ canɛ bi math thi̱n. Gaat kɛn diaal kɛ nɛy ti gɔw. Jɔɔtai kɛnɛ William dee kɛnɛ gua̱a̱ri. Kä gaat kɛn diaal dee kɛnɛ cɔwkä. Kɔ kä culture la guut a kuɛni. Ciɛ thuɔ̱k. Luɔthɛ kɛ. Mandan cä witness ni kä cä kɛ la̱t yɛ. Mi cä wee pɛn a kɔɔr yɛn ni a malɛ ciakɛ dee lar malɛ run bak. Absolutely. Ala haji kɔn a wi̱i̱ yɛn a ti wä ni ala haji kɛ kia. A jɛn kɔ pɛn go̱r haji kiɛ ti. Ala wä haji thiak thiak ti ni ti kɔn a pay a lat yɛ ti ni yɛ. Ɛn wä ca kuɛn a liŋ li̱th. Ɛ tɛmɛ kɛn wä nyaga luath thilɛ lat mi cɛ lat haji tɔm thilɛ kɛ luɔt. Dueer gaat in ŋuan kɛn a lɔŋ. But ɛ jɛn ɛ ko̱ kɛ gaat maari. Cɛn kɛ bä lat jɔr nhiamdun. Ji̱thkun kɛnɛ wäŋkun bia kɛ guic. Bia liɛpkun bia kɛ yɔr kä ɣöö bia naath bia kɛ liŋ. Mi daan dɔ̱ŋ ci kɛn kɛ la̱t. Mi ci raan rial kɛɛl ka̱n kä community ram ɔ di yɛl ɛ ŋäth run ɛ bak. Okay, well, let me put it this way. Mi cɛ ben kä ji̱ walɛ cɛ jiök kɛ käm ni rial kɛɛl. I̱ thaar ba kami. Ɛ ci thaar ben cɛ nyɔk kɛ luny, cɛ nyɔk kɛ luny kä ji̱. I̱ thaar kä jɛ di yɛn nhɔk kɛ moc ji̱ den. Yeah, kɛ cien den ɛ yɔr piny, right? Kä wanɛ ba mi dɔŋ. Kä wanɛ ba mi dɔŋ lɛ leadership lɛ na lɛ ri run diaal. Ri. Kɛn ciöt gɛl la. Kɛn ciöt gɛl la. Mi wa rɛy run diaal. Ti kɔn dɔ̱ŋ ci kɛn lead kɛ jɛ. Mi thilɛ mi dɔ̱ŋ ci kɛn a la̱t. If they lead it kɛ run ti jɛ da̱ŋ ŋuan. La raan a lar ɔ ta̱a̱ kɛ experience kɛ run ti jɛ da̱ŋ ŋuan kä thilɛ duel mi di̱t mi cɛ build. Please tell me. Ram mɔ ŋäth yɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ tiɛk mi bä lɔt di run a bak. So jɛn ɔ gaat kɛ gaat ma̱a̱rä cän kɛ bä lat jɔr cin kɛ mɛ laan dɔ̱ŋ cä lar banɛ jɛn ɔ bia wäŋkun bia kɛ lɛp, bia ji̱thkun bia kɛ lɛp, bia thuɔ̱k kɛ daan te rɛy bɔk, bia go̱rɛ bia jek. Tämɛ ɣän bä kuɔkä topic nikä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ tämɛ cä clear out mɛ nhiam cä ŋa̱c ɔ cä qualified kɛ ta̱a̱ kɛ experience. Mɛ rɛwdɛ cä go̱rɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bä yɛ lat duɔ̱ɔ̱p ɛ daan la duɔ̱ɔ̱p cuaadä cia bänɛ kɛ nikiɛn cia kɛ ŋa̱c kɛl kɛɛlikun. Kɛ tämɛ la wä ŋa̱c ci lät kɛ ciɛk mɛr kɛ mɔ. Mɛ ca warɛgak kɛ tha̱a̱ny ram börä, please tell me. Oh, jɛn, jɛn, jɛn. Ti kɔn rɛy wi̱i̱diɛn ci ni nɛn ɛ tiɛn. Ŋi̱ci jɛ ram dan ti kä Africa jɛ kɛ benefit nɛn ti bo̱o̱r. How? Kɛ ɣöö tha̱a̱ny ciɛkdu. Bi ciɛkdu bi ɛ pɛk. Bi wä kä Western Union bi warɛgakdu bi ɛ thiäŋ. Bi mama kɛnɛ baba bi kɛ wä jɛ kɛ yɛw. All those people kä Africa, they getting you benefit through white man. So jɛ nɔnɔ ma cä clear out. Cia benefit ɛ cia jek. Ɛ gɛn idiɛ ɣä. A kɔn wä kä topic ni kä ti kɔn dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bä rɔɔdɛ jiɛc kɛ kɛ. Kua̱r da̱ŋ dhieec ti ci ro̱o̱diɛn jiɛc kä United States. Kua̱r da̱ŋ dhieec ti ci ro̱o̱diɛn jiɛc. Ɛŋu mɛ ca lat dɔ̱ŋ? Tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ dee a luɔc ɛŋuɔ̱mɛ mi naan dɔ̱ŋ ci kɔn ɛ nɛn. Mi ci kɔn ɛ lat, mi ci kɛn ɛ lat, mi ci kɔn ɛ nɛn. Now I respect their leader. Na kä wecdan dɔ̱ŋ cikɛ kɔn lät ikä mi kɛ when you look at it, it's a volunteer. It's you volunteering your time. You wasting your time. Ciɛ jɛn ɛ? But no. You are not, because tëëkɛ mi gɔaa mi go̱o̱r ɛ bo̱o̱ lat kä community. It's something you do through your heart. Ɛn ta̱a̱ kɛ five topic ti ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ, ti la weakness kä kɔn. Ŋa̱c ci video dee guic ɔ kɛn topic kä ti kɔn cä lat. Tëëkɛ ram guic rɛy duel mɛ ɣöö cikɛ riɛk. Kɛ riɛk ɛn diaal, right? Go̱rɛ bä kɛ lat ɛ nyɔk. Now guic kɛ la ɣöö cikɛ riɛk ciɛ jɛ. All right, all right, all right. I was going to take the easy way out. Okay, wal cɛ gɔaa. Now, topic ɛ nhiam. Topic dä ma nhiam. Ɛ ɣöö ɣän go̱o̱rä jɛ bä Nuäärä bä kɛ bring together. Nuäärä go̱o̱rä jɛ bä kɛ bring together. Now te kɔn rɛy duel ɛŋu mɛ bi kɔn bi ram kɛn ɛ thiec jɛ ɣöö kä Nuäärä ɛŋu no̱o̱ŋ kɛ together ci kɔn wä te kä ni wän. Ɛ thiec mi gɔaa. But kɔn ruac kɔn kɛ thok kɛl. Jɛl kɔn kɛ loc kɛl ni rɛy duel mɛ tämɛ nyuur kɔn kɛ loc kɛl. Tämɛ la wä lar kɛ jɛ tëëkɛ Nuäärä wi̱i̱. Lar kɛ jɛ tëëkɛ Nuäär ti Nuääri. When you look at it, kɛ kɔn ga̱r ram kɛl kɛ kɔn Nuäär ti Nuääri. Jɛ ram ran lɛ kɔn cɔk kɛ nhiam kɛ kuɔc ja̱ŋ na. My point ni wä di̱t ya. Ci kɔn jɛl kɛ thok kɛl. I will know how to organize us kä ɣöö nɛnɛ bi kɔn nyuur kɛl kɛ kɔn gaat ram kɛl. Ciɛ thuɔ̱kä. Mi cikɛ kɔn gaat ram kɛl, ŋu ma kɔn käp liac liɛth kɛ jɛ, bɛ ŋa̱t bä käp liac liɛth kɛ duɔ̱n nɛ. We love käp. Wal wal. Panda. Ruac kɔn kɛ thok kɛl. As a matter of fact, la kɔn ŋäth kɔn Kuoth cak kɛl la kɔn a cɔl Dɛŋ Tääth, which is thank you, the Wun Dɛŋ here. La kɔn a cɔl Dɛŋ Tääth before kɛn Jesus ni mɛn kiɛ kan introduce to us. Mi cɔl kɔn Kuoth cak kɛl Dɛŋ Tääth kɛ thok kɛl mi lon wä thok Nuääri. Ka kɔn gaat ram kɛl, ŋu pen kɔn wä kɔn wä da̱ŋ in dɛ kɛn. Ŋu pen kɔn wä dɛ nɛ mi ca wä pi̱i̱m ram kɔn mi, bi wä kɔn bi ŋa̱ mi bi wä pi̱i̱m tu. Kɛ wä da̱ŋ wä kɛ ji̱ kɛ. Ŋa̱ jɛ wee na nɔmɔ kɔn mat kɛɛl. I know how. Na cɛ wä lar i̱. Kɛ ŋa̱ jɛ lar i̱ buɔ̱mɛ. Ciɛn kärɔadɛ. I̱ campaign manager, cɛ i̱ ŋa̱c. Na, So jɛn ɔ ɣän ŋa̱c jɛ wecdan dɔ̱ŋ bä na wä mat kɛ jɛ. Kä kɔn gaat ram kɛl. For crying out loud. Share kɔn one culture. We believe rɛy duɛlɛ ti kɔn thi̱n ɛ ɣöö ca raan ca dee luc. Ani ɛ thuɔ̱k? Yeah. Wun Nuɔrä kiɛ ciek Nuɔrä wal now ci män cikɛ näk too. Wun Nuɔrä la raan ɛ näk ɛ either wa cuɔlɛ ni gat gua̱n ɛ good reason. Mäni ɛn dee raan näk kɛ cuɔlɛ ni gat gua̱n. La raan ɛ näk kɛ kɛ gua̱c, kɛ gua̱c. Kɔn raan la gua̱c ɛ lätdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ wun Nuɔrä mi dɔ̱ŋ dee ji̱ dee wä jiɛɛn. Bɛ ji̱ wä näk kɛ kɛ luc ni ji̱ kɛ lo̱k kɛ ni ji̱. No. Ci kɔn na luc. We share that love. Ɛn lɔwä dan dɔ̱ŋ ti kɛ kɔn. There's no reason mi dɔ̱ŋ dee kɔn jal go̱o̱li kɛ jɛ. No reason. Rɛy lo̱cnikiɛn kɛnɛ ti go̱o̱r. Go̱o̱rɛ jɛ wun ɛmɛ bä connection bä lath kɛ gaat ti kɔn cuali youth. Ti kɔn kula future Nuɔri. Kɛ ɣän kɔn a ji̱. Tëkdan ti ni kɔn kɛ run ti 20 years kɛ rɔ̱diɛn. 20 years kɔn ɛ diaal ɛ nyuth duel ti ŋiɛn. Ciɛ thuɔ̱k. Those 20 years bi wi̱dan bɛ function. Bi loc kɔn bikɛ ŋuɔt kɛ mi bikɛ pass. Bi kɔn ŋuɔt kɛ mi ŋuɔt kɔn ɛ. After those 20 years we gonna slow down. Bi kɔn wi̱c ni wä bi kɔn retirement houses bi kɔn kɛ loc. If mi dɔ̱ŋ kɛn kɔn gaat kɔn kɛn kɔn kɛ go̱r gua̱a̱th. Then ɛn ci kɔn ta̱a̱, right? Ɛŋu mi da̱a̱n nɔ ci kɔn a lat? Ɛŋu la dɛm da̱a̱n nɔ between nɛy tëë kɔn tëë ca jiök kiɛ gua̱n dɔ̱ŋ kɔn tëë kɔn tëë ca jiök kɛn wä nɛ yɛn a tëë kɛ do̱r mi wi̱c ca rɛ̈ beni. Nya bi dee kɛ jiäk ni luakä kɛ. Cukɛ wee gat ni yiëë lɔ̱ŋ do̱r ca rɔ mɔ kɛ dee kɛ da̱a̱n a lat mɔ bɛ nɛ jiäk. Cu gat ni yiëë wee ci wa na mi kɛ. Bi kɛn ɛn wä jek a jek diɛn. Ani ci kɔn a jek kiɛ tek. Ya kɛn a kɔn rɛy kä ruac. Mi dɔ̱ŋ ci ciɛ man ni kɔn kiɛ gua̱n dɔɔn ni kɔn, great great parent ni kɔn mi ci kɛ kɔn dɔ̱k mëë dan ci kɔn dee tek rɛy kɛn a mɛ wan today. Life could be different. Now ram a ko̱r cɛ kɔn nyuɔ̱th mi gɔaa. Ɛ jɛn ni you working for your child. Kɔn ti nɛy kɛ gaat da̱ŋ rɛw. Ya ram bo̱r a jiök kɛ ma ca wä da̱ŋ mɔ kɛ gaat ti ni ŋuan. Ɛ jiök ti tetdä. Wä mɛn ka kap ɛn a nɔm diaal kɛ special city ni nɔm kɛ kap. Kɛ kɛ nɔm kap. Ɛn a kap ma tɔɔt yɛn mɛn ji̱ tiɔk thim di rɔ rɔ ti run na ma kɛn. Tɛ jɔ bi si. Bi dak kɛ gaat ni rɔ ti run bɛ kɛl bi kap bɛ kɛl bɛ kap. Now. Gaat kɛ bi kɛ ti la la, you know why? Because ci cɔwdä. Ci tik diɛn cɛ set up. Gaat kɔn. We need to set up our future. Now, cɛn jiök liɛw dap gaar kɛ you guys have no idea. Lɛn wä duel wian ni cam. Wä duel dap. So, I have to tell you guys the truth. Here's the thing. Canɛ gua̱a̱th gaan kɔn canɛ pay. Canɛ gaat kɔn canɛ future yɛn canɛ rial kä mur kɔn li̱w run ba kɔ. Canɛ ŋa̱c jɔɔc ni wun ni we are set to go. Canɛ kɛ jak wä bikɛ culture ran canɛ ŋa̱c. Language dan kɛnɛ ŋa̱c, belief dan ti kɔn, including wa dan nan kɔn 100%. Gurɛ jɔal cɛ wä, okay, I need to go back over Africa, bä gul ni jɛ luɔdɛ. It's because that's where I come from. Ɛ jɛn gua̱ndan cä pi̱i̱th thi̱n. Memories will come back no matter what. Ɛn kɔn ji̱ bi kɔn loc jɔk bi kɔn loc kä Africa, but gaat kɔn ci kɔn kɛ dap bi mɔ mɛn ɛmɛ wecdiɛn. How you gonna feel yɔ mi ci gaat ku ci kɛ ba̱ny piny kɛn kɛ set up kɛn life diɛn kɛn rial kɛ gɔaa. Are you gonna feel happy? Now is the change, kä now is the time. It's a great time. Kä ɣöö nɛnɛ bi kɔn change, bi kɔn mɛk kɛ gaat kɔn la gaat kɔn. Bi kɔn kɛ ba̱ny piny, ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ci kɔn duɔ̱ɔ̱pdiɛn, ci kɔn a pay. They are peace. Oh, do not forget ɣöö ci kɔn kɛ connect kɛ kumɛ, kɛ ɣöö nɛmɛ wecdiɛn, nɛmɛ dhɔriɛn. Now, when I tell you about that connection, kɛ ɣöö cia connection, cia thok nɛn already between ɛn kɔn ji̱ kumɛ. The white color. Sorry to spit. The white color. Ɛn da̱a̱n tekɛ cɔwdä. It's a connection. Gat in diaal a tini ti kɔn a cuŋ rɔ̱diɛn tekɛ the connection mi ciɛ duŋdä. Bi raan a lar ɣöö ta̱a̱ kɛ connection, but yeah. Good luck with that. But ta̱a̱ kɛ true connect. Ɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ dee wä lar kɛ nɛy ti bo̱o̱r. Now, nɔmɔ topic a rɛwdɛ. Topic a diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ jɛn connection ɛ da̱a̱n a pay a lat. Kɔn ci kɔn rik, ci kɔn kɛ jek ɛlɔ̱ŋ, ci kɔn kɛ face through the life ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ti kɔn thi̱n. Thilɛ kɔn mäth. Mɛn da̱a̱n tëëk ram kɛl mi ciɛ lar ɣöö nɛnɛ la wi̱i̱ luaak Kuɔth. Thilɛ mäth mi jäl yɛn kɛɛl. Wi̱i̱ lät. Thilɛ mäth mi jäl yɛn kɛɛl. Jiɛn rɔ̱ɔ̱n mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ ti kɛɛl kɛ ji̱ bä. Thilɛ yɛ connection. Kɔn ti kɔn kɛ pride mi di̱i̱t mi kɛn yɛn nɛn. Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɛ kɛ pride mi di̱i̱t laat. Wun nuɔ̱ɔ̱rä kä ciek nuɔ̱ɔ̱rä ca li̱mɛ kä ca kɔk. Kui̱ jɔw bɛ rɔɔdɛ kɔk. Kui̱ jɔw bɛ wun jiɛn bɛ wun wiɛ bɛ wun ta̱a̱ kɛ riɛk bɛ luɔkä. Ɛ jɛn riɛk dee bɛ kulɛ guic ni yɛ through it. Wa. An dee riɛk da̱a̱n dee ji̱ guic ala wun nɛ ti kɛ riɛk ji̱ ram da̱a̱n dɔ̱ŋ ti nyuur gua̱a̱m mi kɛn riɛk bi kɛn yɛ kɔn lat. Ɛn ɛ cɛn ɛ dee ŋa̱c. You have to come to me. And then bɛ kulɛ give hug. Bɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ti kɛ riɛk. Ba nuɔ̱ɔ̱r ca rɔɔda kɔk no matter what. Kɔn thilɛ kɔn connection. Kä nɛy ti bo̱o̱r. Now cɔwdä kɛ Mormon. Mormon, they just like us. Kun kɛn kɛ man da̱ŋ rɛw, man diɔ̱k, man ŋuan. Mɛ ciek kɛ la tëë ni gaat da̱ŋ wäl bäŋuan. 19 children plus ɛn thilɛ guam la ɛn cɔwda guic. It's blessing. If mi dɔ̱ŋ ci kɔk rɔ̱dan connect kɛ ci ɛn to̱o̱dä. Dee riɛkdan dee liŋ. Kua kala ni mɔ, ni kua riɛkdan kua liŋ. There's a great benefit. White man benefit, my dear friend. White man. So there's a lot of benefit ti lun wä nɛnɛ dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ jek. Nɛy ti bo̱o̱r a tin mo̱o̱ kɔn rɔ̱dan connect kɛ mostly däŋ cäŋ ci di̱t ni wä bikɛ kɔn luäk kä United States ɛ buɔ̱mɛ. Ŋa̱ jɛ 100% bi kɔn luäk kä Africa. Dee kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ti cɔal ni Nuäri ti nɛy dee kɛn kɛ moc kɛ duel gɔ̱rä bä. Dee kɛn kɛ gua̱a̱r ti wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bi kɛn kɛ luäk. Laptop ni library ni anything kɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ go̱o̱r kɔn kɛ bä. Ram mi bo̱o̱r ɛ jɛn talk to me. Explain your problem to me, I will explain, I will help you. I cannot help you mi dɔ̱ŋ tiɛɛl la thuɔ̱k. Mi ci guɔ kɔn ɔ la thuɔ̱k kɛ pek lɔcdan kɛɛliw ba kɔn dɔ̱ŋ. Now, nɛy ti kɔn cɔal i̱ Dinka ti kɛ connection mi gɔaa. Nɛmɛdan cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Rice, kiɛ cɔal i̱ ŋu Rice. Susan. Susan Rice. Ci ja̱ŋ ɔ kɔn i̱ jɛ nyaatɛ kiɛ gatdɛ dhɔl, ha. Dhɔl, i̱ thin ɛ dhɔl. Ca kam i̱ jɛ gat mi dhɔl. Cuɛ kɔn dhal ko dee kɔn te connection mɔ, but kɛ ram dɔ̱ŋ dee kɔn lɔ moc kɛ gat, kɛ nɛy dee kɔn lɛ kä White House. Okay, ku pälɛ jɛ. Now, gua̱ndan ni da̱a̱n a cɔal i̱ gat Macar, tëëkɛ man ti liŋ li̱mi. Dee cu thil cien to̱o̱dɛ ti dɔ̱ŋ luɔ̱k kɔn. Connection dee ɣän di̱t yɛ mɛn da̱a̱n ca lar tëëkɛ ram dɔ̱ŋ ci kuɛn kɛ liŋ li̱th cɛ wee, oh, where is she? Kɛ bä bi cuɔ̱ŋ tet kä dee wa gam kä jɛ kä kuɔn Nuɔri. Dee wee use ni home address dee ci thuɔ̱k. Why? Kä business ni diaal ti kɛn kɛ office ni. Yeah, thilɛ kɔn office. Yeah, we need to own an kɔn ti kɛ office kiɛ tëëdi. How we gonna be professional and wear the suit? Kä thilɛ kɔn office. Yet you cannot be professional. Ciɛ thuɔ̱k? Correct. Ɛ jɛ luɔtdɛ. But work center ba build. And 100% mi tëëkɛ ram mi lo̱n wä nɛnɛ dɔ̱ŋ mi tekɛ lo̱n ti go̱o̱rɛ. We are allowed kä wä nɛnɛ bi kɔn a lat. Ni dee kɔn a cɔal i̱ Somalian tɔ̱tɔ̱ ni ci kɔn lɛny kɛ lɛny mi kän yɛn nɛn. Ca liŋ i̱ wa tekɛ ni kɛ street mi cɔal i̱ Mogadishu kiɛ Mogadishu. Mogadishu. Kä Minnesota wa mi kä Minnesota wa mɛ. Wa kɔn a jɛ ni yɛ kuɔriɛn mayor. So how come refugees mi tha̱a̱ny warɛgak dee nɛnɛ? Ci mɛ ta̱a̱ kɔn a ji̱. Cuɛ ben mayor kä United States. Why? Community. Oh, kua kɛ pal kɛ nɔ tɔn ko ba wä guɔp diɛn ni guɔp mi dɛr, guɔp dɛr mɛ la muɔc kɛ, la guɔp car mɛ la muɔc kɛ boŋ rɛc. Ciɛ thok a la muɔc kɛ boŋ rɛc. Yeah. Cä kɛ gat mi dɔŋ lon wä nɛnɛ dɔŋ ci kual ka la wä. Ba muɔc kɛ 10 years. Ni kɛ ɣöö ram mi car. Ban mi wä ram mi go̱o̱r wä thurbil mɛ di̱t mɛ wä kual iɔ. Ba moc kɛ 1 week a community service. Ba moc kɛ kɛ bä mi jɛ kuɔth da̱ŋ. But a yɛ thiec jɛ why mi mɛ thil kɔn nuɔr mɛ kɛ NC, kɛ mɛ cɔal NBA. Mɛ te ni ja̱a̱ŋ thi̱n. How many ja̱a̱ŋ ti te kɛ NBA players? Thilɛ kɔn connection ni jɛ luɔt in lɛ kɔn da̱ŋ. Yeah, thilɛ kɔn community. Cu ja̱a̱ŋ ti luɔt ni wä nɛnɛ ti la refugees kɛ kɔn kɛɛl. Ti jɛ kɔn rɛy wi̱cɛ kɛɛl mɔ kɛ kɛ kɛɛl. Cu kɔn ben kä United States kɛ the same year ɛ dan ɛ bi kɔn kɛɛl kɛ kɛ kɔ yɛn ɛ ti kɔn ti luɔth kä Mɛrkɛ. Kɔn ben ni Nuɛri. Kɔn ben ni Nuɛri. Na jɛ kɔn na ben ni Nuɛri. Bi gɛrɛ kɔ mi dɔŋ la Lost Boy. Kɔn ben ni kɔn. Ba cɔl mam ni bä kɛn kɛ 92. So those old people mi ci kɛ ben kɛ run diaal a tini. Kɔn participation kä kɔn ɛ very slow. Commitment. Kɔn ci kɔn a luath. Cä kɔn kɛ rik ti nyi ŋuan a dɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ kɔn kɛ kɛn a wä duel bi raan mi̱th kuɛn a dan a ci cam a yɛn la but a ji̱ dun. As soon as ci telephone mɛ cɛ wa kɛ kui̱ jiɛ ram a dan a ci liwä kaap. Now cä lar wä nɛ nɛ bä liap a kaap cuɔ̱ŋ ko, hey. Jɛn gua̱a̱r dan dɔ̱ŋ wä kɔn thi̱n. But there's a way mi dɔ̱ŋ dee kɔn ci ŋuan kɔn dɔ̱k kɛ jɛ. Dee kɔn gaat dɔ̱k. Dee kɔn ŋuan gaat dɔ̱k. Ŋa baat ni dee kɔn cual ci ŋuan kɔn ka Africa. Li̱w kɛn 24/7 kɛ buɔth, of course. Ko̱r tëë thi̱n. Now ca ko̱r kɛnɛ lia̱a̱ ca bi ka̱p cuɔ̱ŋ. Mi da̱a̱n kual leny kɔn rɛy ti bo̱o̱r. Ram mi bo̱o̱r la nyieny kɛ wi̱cdɛ. Bi kɔn nyieny kɛ tet kɔn. Black power. Ciɛ thuɔ̱k. Thuk kɛ ni kɔn, näk kɛ ni kɔn. But ci kɔn a bi lo̱k kä ɣöö bi kɔn a loc. Maybe gaat kɔn bi kɛn a wä loc. They will learn how to wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bikɛ nyieny kɛ galam kɛ pɛl kɛ lɛpdiɛn kɛ waŋ. Kä do̱l a raan tɔ̱k. They will do that. Kä jɛn raan dɔ̱ŋ ci ram go̱o̱r a la̱t. Ɛn kɔn nɛy dee kɔn ti duel a tini ka̱n nɔŋ bɔ raan ka̱n ŋa̱c ban mi ci ram kɛl cɛ $5 cɛ yɔr piny. Rɛy duel ɛmɛ. Ci ram mi dɔ̱diɛn ti kä Seattle, I mean kä Washington. Cɛ yio̱w da̱ŋ dhiec cɛ kɛ lɔ yɔr piny. New York cɛ yio̱w dhiec cɛ kɛ yɔr piny. Kɔn diaal kɔn yio̱w kɔn ci kɔn kɛ collect ni dee kɛn ci kɔn ci man kɔn luäk kɛ kɛ. Dee kɔn kɛ go̱r duel wal. Dee kɔn kɛ go̱r duel gɔ̱r. And most importantly dee kɔn kɛ moc kɛ kuän kɛn pi̱w kɛ kɛn kɔn kulɛ tëk kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɔkɛ tin dee kɔn kɛ lat, ŋu mɛ naan ci kɔn lat kä United States ci kɔn almost 30 years. Kä cie man kɔn thɔŋ mi kä kui̱ kɛn waŋ kɔn. Mi ci Kuoth kɔn nöŋ wi̱cɛ gua̱a̱ mɛ. Bless of country lɛ kɛn a lar. Kä dream of country. Ci kɔn gaat man kɔn ci kɔn kɛ dee luäk. Now there's a way for it. Tëëkɛ dup ti nyi ŋuan ti ku dee kɔn kɛ luäk kɛ kɛ. Dee kɔn kɛ luäk kɛ contribution ni. Bi kɔn jiɛn bi kɔn bi gɔaa bi kɔn build. Na ŋa̱c jɛ cia cu jɛ lo̱ŋ kɔn nɛy ti kɔn lar wä diɛn jiɛ ti ni kɛn diaal liŋ nɔ kɛn nɛy bɛn ɛmɛ wä lat, bɛn ɛmɛ wä lat. Ɛn different. Bä yɛ lar the reason ɛn different kɛ jɛ mɔ. Walɛ ni ma col. Mi cɛ lar wä ba jɛ kuɛn a wut ɛmɛ cä ŋɛ yak. Nhɔk kɛ walɛ lo̱k kɛ bi ɛ kuɛn. Na takɛ cä cam kä I respect. Jɛn the same thing. Te duel ɛ guɔmɛ lɔth ɛ kɛ. Ɛ wut ɛ dan ɛ ciɛ kuɛn wä lɔth ɛ jɛ mɛn mi ce̱tkɛ tɛmɛ canɛ lo̱k kɛ i̱ wut mi jiɛk. But kɛ kɛn ɛ wä lɔcdä. Kɛn ɛ kuɛn. I refuse. Nhiam gua̱a̱r kɛn ɛ maar. Cä riɛt gat a cuɔl mak ca töl. Ca dhɔra, cä riɛt gat a cuɔl mak ca dhɔra ca töl. Cɛ ji̱ kɔ cɛ na jiök kɔ yɛn nɛy tin i̱ bia duny kɛ thok kɛ duny bär. Bia nɛy tin bikɛ duny kɛ duny guny. Nhɔk yɛn a wal lo̱k yɛn a bia lat. Yeah. Ma da̱a̱n cɛ ji̱ kɔ lar jɛ lar lar. But ca töl, ca töl, ca töl. Ɛ ɣän different. Nɛy da̱ŋ ŋuan a tin kiɛ nɛy da̱ŋ dhiec kɔn a ci ruec tin yɛ. Ma da̱a̱n ci kɛn a promise kä yɛ wä nɛ nɛ bi kɛn a lat. Kɛnɛ wee dan dɔ̱ŋ ba la̱r yɛ wä nɛnɛ ba la̱t. Kɛ jɛ, a different. I'ma go get it. The meantime, no, I'm gold digger. Cɛ na settle for less. I go for big. Now, la tha̱a̱ŋ a dha lar ɔ di lɔac. Yes, yes, yes. Ta̱a̱ kɛ pul mi di̱t mi te rɛy lɔacdä jɛ mi. Mi ci dhiɛl. Now, I'm not saying that ɔ mua kɔm ɛ wa ŋa̱t bɛ diɛɛr kɔ ci jɛn cɛn pek ɛ wa. Whether cɛ jɛ kɛ kɔm or not. Gua̱a̱th nhiam. There's something big. Mi jiök ɛ wër bɛ no̱o̱ŋ yɛ. Cä na luɔ̱ŋ kɛ ŋäc banɛ jɛ lo̱ ba wä bɛ wä lo̱. I'ma go get it personal. 100% nyiɛ ma̱a̱rä kä dämaari. Run da̱ŋ ŋuan cäŋ kä ro̱diɛn kɛnɛ kɔn laŋä kä yɛ. Run da̱ŋ ŋuan kä ro̱diɛn. Bia change kä community dan bia nɛn. Ɛn ŋa̱ jɛ bɛ tuɔɔk. Kɛ mi wi̱i̱ yɛn ɛ cä change kä my community cä nööŋ. I'm here with a white man. Ɛn yɛ change kä ci kä ji̱ gɔaa cɔl jɔak. Ci thuɔ̱k. What I'm trying to say ni wun ɛnɛ ci ɛn pɛl ɔ. Cä ŋuac kɛn jɛ kɛ wä right now, right now, cä ta̱a̱ kɛ kam ti ti ni dee kɛ kuɔt kɛn diaal bä kɛ yuɔr. Ku wä bä win, ni ku wä bä win. Now, right now, I have to tell you guys the truth, mi nyuɔrɛ rɛy ti lɛp kɛ na, ni ti kɔn la run in mal a jɛ kɛ pɛp. I'm behind them. Cä na go̱r wä ba lɛny. Ba la mak jiɔ ma dan dɔ̱ŋ cä tuɔk kɛ wä ba lat. Bä la̱t kɛ pɛk lɔaacdä kɛɛliw. Thilɛ mi dɔ̱ŋ bä rɔɔdɛ diw thi̱n kɛ ɣöö mɛ nhiam dual kɛ Kuoth. Mi rɛwdɛ ciöt gua̱a̱r luɔthɛ jɛ. Ciötdä puɔ̱nydä a bi nhɔakä jɛ. Ciöt mɔmɔdä. And I respect the gua̱a̱rdan dɔ̱ŋ gua̱a̱th. Ɔ kualɛ cɔl yɛn nuɔ̱ɔ̱r. Mu yɛn a kuany ala kuɔɔr. Mu yɛn a kam kɔm ɛmɛ. Thilɛ rial lun kɛn mɛ bä bak thilɛ jɛ. Good thing my white man la just over a dollar. Cɔw kɛ jɛ bo̱o̱th nhɔk ni wä lɛ jiök tɔ̱tɔ̱ ti tiɛɛn ti kɔn nɔŋ cia kulɛ tɔ̱w. Ti ku yɛn diaal kulɛ lɔk lɔk kɛ i̱ bikɛ ɣɔr ya kɔ community thilɛ bɛ kɛn ci nɛy ben bi jiök wä ni nɛ mɛ dan ci yɛn a dak jɛ nɛn jɛ nɛn thilɛ. Bia kɛ jɛ mɛn receipt ni kiɛn kɛ, that's a good thing, huh? And most importantly, bi kɔn ciɛ man kɔn kɛ luäk kɛ lath ɛmɔ. Do̱ŋ ɛ da̱a̱n ɛ cä dɔ̱ŋ lɔcdä mɛ. Cɔw dä mɛ da̱a̱n ɛ cɔal i̱ David mi cɛ jiök a biöth. Cä ni bi support. Today. Cɛ jiök cä ni bi support. Cä ni go̱r ɔ bi lɛ bɛ biɛ lat. Jɛ jiök dɔɔr jɛ nɔ. La jiök ni wut. But ciɛ muɔɔri. Ca ka jek. Na ri ti ri mɔmɛ. Mara kɛ yɛn diaal kɛl kɛl ikut. Bi lɛ dä ci rɛ kɛ cuk rɛy dun. But most important kɛ kɔn wɛrɛ kɔn diaal kɛl kɛ kɔn garam kɛl. We are family. Thilɛ way mi dɔ̱ŋ I could choose something else over Nuer community. One thing mi dɔ̱ŋ nhɔk nɛ wun ɛnɛ dɔ̱ŋ bi nɛ share kɔn gat col ma. We share that love. Today bä yɛ la thuɔ̱k. I was ready for this. Kuäär mat, I get ready for it. Ni jɛn mi cɛ lar mɛ ba United States. Cɛ jiök a biɛ nyaathiaŋ ŋa̱ jɛ bum wi̱du lo̱ŋ. Ba thilɛ gua̱a̱ ben naŋ thi̱n kɛ ji̱n duŋdä. Ɛ kuɔ̱ŋ wi̱c cuɛ duŋdä. Cɛ jiök wi̱i̱ wä kä mɛt kä mɛ wä gɔ̱r mɛ cɔal political sign. Wi̱i̱ wä gɔ̱r bi luny kä mɛ kä Africa guɔ̱ mɛ kä mɛ bi go̱l a thi̱n. Cua jiök gat cuɔl go̱r wä biɛn a dat tɔ. Cuɛ jiök ɛ gɔaa. Cä rɔɔdä ŋɔ̱ŋ kɛ gɔ̱rä, CNN, all that. One day cɛ pɛn rɛy lɔcdä cä wä, wait a minute. Mi cä nyuur duel yɔ ti nyieny cikɛ wä tɔ̱ thil mi lɛ na guic gɔlä beside the politic. Every time I don't like the news ni Sudan and everything, I'm right there. Why am I going to school as a nurse? What's wrong with me? I need to go to school kɛ mɛ naan dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä lat. Mɛ jiök kɛ yio̱o̱ nɛnɛ ci gua̱a̱r and get ready for it. Thilɛ ram mi bi take away tet kädä. The only person naan dɔ̱ŋ bi take away tet kädä ni kɛn yɛn. Ni ŋuɔ kän kɛn yɛn go̱o̱r kä. But kɔn bi yɛn a lo̱k, mɛ lo̱k yɛn ɔ. Lo̱k yɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee dee muɔɔr dee ɣöö nɛnɛ kä ka Africa. Nyi muɔɔr. Mama du, baba du. Gaat gua̱n kɔn dɔ̱ŋ ci struggle. I'm not doing this kä ɣöö nɛnɛ bä go̱r kɛ lat kä Jubɛ. Cɛ gaat kɛ ŋa̱c ni. Gaat maarä kä dämaarä thilɛ mi pɛr kɛ nhök cik. Gaat kɔn li̱w tɔ̱ ni kɛ gaat kɔ kɔn män including yɛn wun ti kɔn nyuur guɔm ti ni kɛ yɛn gaat kɔ. Kɛ ɣöö daap yɛ ciek. Ɔ ya liŋ li̱th cɛ lar ɣöö nɛnɛ dee ciek dee dap thil wut is true. Isn't it? Dap na ti nɛ thil wuni. All you need is IVF, but jɛn ɣöö dee wut dee dap thil ciek, no. What I'm trying to say ni ɣöö nɛnɛ riɛk dan ti kɔn thi̱n today. Ci wut bi ɣöö lɔŋ kɛ yɛn wuni ka̱c ni yɛn a tämɛ kui̱c mɛ kɛn back and forth. Cia na betray today. Thilɛ nyɛn nuɔrä. Okay, cä take back. Ci nyɛ nyimaar. I'll take that back. It's okay. I have learned that one. Sophia. Nyɛ nyimaar. You see? But a jɛ nɔ kɛn a na ni dɔŋ rɛy wec bɛ wec diɛn bɛ wec gua̱n kɛn man. A bɛ nöŋ nɛy ti biɛ näk, but ci wut ɛ la̱t mi wut nuɔ̱ɔ̱rä mi ca gar. Nyɛ lɔɔk mɛ cɔal i̱ nyɛ ŋa̱t i̱ nyɛ ŋa̱t i̱ lɔr jɔk. Nyɛ dak bɔl. Nyɛ dak bɔl. But kɛn nyɛ dak bɔl. A kɛn a na ni nöŋ rɛy wec yɛt. Ɛ kä te jiɛn dup kɔn dɔ̱ŋ ŋäc kɔn kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Politic nhiam. Tëëkɛ ɣöö nɛnɛ bi power bi ka̱n tetkädu with your bare hand. Ma kualɛ lat ma da̱a̱n ɣöö ti gaat ti dɔ̱ŋ rɛ̈t kɛ jiɛc ni nath jiɛt ci duŋ da̱a̱ bɛ ji̱ bɛc. Either way bi na bikɛ torture, bikɛ näk, bikɛ hurt. Kɛ ɣöö bikɛ kulɛ dual kɛ ji̱. But ciɛ jɛn politic dä. Politic da̱a̱n ɛ jäl kɛ ɣä. Jalɛ kɛ nhök. Mi ci dämaar ɛmɛ cɛ pɛn bä jiɛn bä wä kä jɛ bä wä kuɔc. Bä jiök you okay? I have a caring heart. Cɛn bä kä community dan kä bä kɔn hurt. Liŋ li̱th ɛmɛ dan. He could never hurt a fly. A bɛ miɛr ɛ tëë kɛ dɛ kɛn mi nyieny kɛn ram. Yeah. We are a lover. Dhɔra ma dan ti ni thin. Ba kä yɛ kɛ nhök. Ba kä yɛ kä ɣöö nɛnɛ ca ŋa̱c rɛy tëëkä dee kɛ lɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ ma̱a̱ri. Ci kɛn tekɛ riɛk. Bä riɛkdiɛn bä lor. Ɛn nyaadiɛn. Kä nɛy ti kɔn li̱w tɔ̱ nɛy today kɛ ciɛ ma̱a̱ri. An di̱t i̱. Kä mɛ run da̱ŋ ŋuan kä rɔ̱diɛn. Run da̱ŋ ŋuan kä rɔ̱ kɛ thiec tɔ̱ nɛy kä yɛ. I will make a better change. Ŋa̱cä jɛ kɛ pek lɔcdä kɛ liw bä better change bä make. My dad never been a failure. Kä failure ma da̱a̱n la kɔn no̱o̱ŋ wä bä kɔn fail kɛ jɛ. A weakness. He taught us not to have a weakness. Mi dɔ̱ŋ ta̱a̱ kɛ weakness today kä cäŋ dee cuɔ̱ŋ nhiamdun kɛ cia video ni ti kɔn diaal ti ca kuoth kɛ kɛn yɛn diaal cia kɛ liŋ already. Kä naŋ ŋuan. Ci cä dual. But kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ, you have to go with a good reason. Mi ŋäci kɛ pek lɔcdu kɛ lɛ ɣöö this is the right thing to do. Whether today ca lar ɣöö nɛnɛ jalɛ baaŋ nɔnɔ. I would believe ɣöö jalɛ kɛ suit. Nhiamdun. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ the right thing to do. Ɛn kua bo̱o̱t kɛ ɣä. Ci di̱n ɣöö cä liɛm ni yɛ ba liɛm ni yɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ change mi dɔ̱diɛn da̱ŋ mi gatdɛ jɛ mɛk. They been working for 4 years. Kɛ experience ni kiɛn tha̱a̱ŋ kiɛ lat kɛn ɛ ti kɛn kɛ 23 years. I'm like, holy cow, duel mɛ ti lat mɛ ti kɛ 23 years experience. I haven't seen it. So ŋu mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ bi make different mi kɛn ni kɔn make 23 years ago. I'm young. I'm a go get it person and gold digger. I like something big mi gɔaa. Cɛn mi jiɛk cɛn a nhɔk. Bä community dan bä get in good way. One day kɛ buɔ̱m Kuɔth, either cä kɔm cä jek kiɛ ka̱n a jek. Tëëkɛ mi gɔaa mi dɔ̱ŋ bä la̱t, run a bak bi raan a lar, oh, okay. Ŋuɔ̱n ɔ cɛ ca ka̱m a bi dhɔ kɔm amɛ. Ja beni. Now, ta̱a̱ kɛ program mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä introduce to you guys. Program mɔ, mi lɛ nɛ kɛn kɔn gua̱thu. Plus wun mi dɔ̱diɛn mi kula manager. That's what, one of the thing that I don't like alone, I like to talk about this. Now, kɛ July 2nd, kɛ cäŋ border, they're gonna be there. Mi waw jiɛn bä kä Utah, they're gonna be there. They will do the presentation. The way dan dɔ̱ŋ bikɛ kɔn luäk, kɛ bikɛ pi̱w bi kɛn kɛ tɛt Republic of Africa. The way dan dɔ̱ŋ bikɛ kɔn luäk kä wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bikɛ tɛt bi kɛn kɛ lat kɛ jɛ. The same way dan dɔ̱ŋ bikɛ kɔn luäk kä wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ba wal ba kɛ naŋ. I mean, cɛ kulɛ näk a tok cɛ wee la tëëkɛ guamɛ dɔ̱ŋ ba lec gan ba kɔ tuɔth thi̱n. Cɛ jɛ, we don't do that. But we don't. But jɛ nɔ mi te kɛn kɛ program mi ciën ma mi ku offer nɛy ti luɔn wä nɛnɛ dɔ̱ŋ kɛ ji̱ Africa thɔŋ mi kiɛ jur kɔ̱kiɛn kiɛ nɛy ti kɔn la poor countries ni. Why not? Dɔ̱ŋ ci kɔn a go̱r wä bi kɔn a ɣɔn kɛ jɛm. Na program mɔ ciɛ duŋdä. But jɛ nɔ I will make the deal kɛ yɛ. Kɛ jɛn wut ɛmɔ. Bɛ ben kɛ July 2nd. Bi nɛ wä kɛɛl kɛ jɛ gua̱a̱th bo̱o̱dä. Bɛ express, bɛ feeling dɛ bɛ wä la̱t yɛ the way dan dɔ̱ŋ dee kɔn benefit dee kɔn a jek kɛ jɛ. Bä wä kä Utah. Pretty soon mua̱a̱ tekɛ meeting kɛ ji̱ Utah. Bi gua̱a̱th ti kɛn jɛn wut ɛmɔ, they will be there. Ba video ba record. Ba video ba record. Bi yɛn link ba la kä YouTube. Those will be the benefit kɔn dɔ̱ŋ go̱r wä bia ŋa̱c. This I will say that whether cä win kiɛ ka̱n win. Kɛ nhɔakä mi gɔaa kä community dan, it doesn't matter. I will still ram dan dɔ̱ŋ bi win ɔ. Bä lar ɛ wä nɛ this is a good program, we're kɔrɛ. Kɛ I'm looking for the best. Kä mɛ dan dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ jek. Nyɛ ma̱a̱rä kä dee ma̱a̱ri. Ɛ jɛn jɔwä dan ɛ jäl kɛ ɣän ɛmɔ. Ɛ kɛn ti kɔn go̱o̱r wä nɛ dɔ̱ŋ bia bɛ liŋ. Jalɛ kɛ nhök. Kä jalɛ kɛ wä nɛ cä rik cie ma̱a̱rä cä ŋa̱c ta̱a̱ rɛydun thilɛ gua̱a̱ wa̱thi̱n thilɛ gua̱a̱ cä wä thi̱n bä. Ɛn member kä Duni Diaal. Ɛn time dɔ̱ŋ ca yɔ̱a̱ telephone dä. La yio̱o̱k kä contribution dä la tëë thi̱n thil ram bia jay wi̱cɛ dan ba thi̱n thilɛ. Ram mi wee jay ti nɛy kɛ personal case kɔnɛ jɛ. Which is I don't have nobody. Thil ram ta̱a̱ kɛ personal case kɛ jɛ. Ɛ jɛn dan jäl kɛ today. Ci lɔcdä tɛth kɛ way dan dɔ̱ŋ ci a nyuɔr kɛ jɛ. Everybody rɛy duel mɛ ci kɛn a nyuɔr a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn pekɛ dan dɔ̱ŋ dan a lar wun nɛ ca lät kä mi gɔaa. I have learned that dɔ̱ ti kɔn kɛ comment ni ɣän mɛ dan dɔ̱ŋ ba lar yɛ. Cä ŋäc rɛy tëkä dee nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la support. They very humble. Dual kɛn kɛ Kuoth. They very kind. Ka̱n mi ti kɛɛl kɛ ram mi luni wä nɛnɛ dɔ̱ŋ, very hyper, I should say. Ci lɔcdɛ cɛ thiek kɛ Kuoth thilɛ kɛn mɛ tuɔɔkä. I never met that person. Now we do everything kɛ Kuoth kɛɛl. Kɛ randa. That's the only way dan dɔ̱ŋ go̱o̱r wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ba nyiŋ kä kiɛ ruacdä kɛɛl ba guut kɛ jɛ. Thilɛ mi jiɛm wä cä math. Ruacdä dan dɔ̱ŋ cä lat yɛ. Ba lɛp ɛ ji̱thkun gaat maari ti kɔn diaal ti cuŋ ro̱o̱diɛn. Cɛn kɛ bä lat jɔ̱ɔ̱r ci mɛ dan dɔ̱ŋ ka̱n kɛ lat jɔ̱ɔ̱r kɛ yɛn. But rɛy lo̱cnikun, do your homework. Wi̱i̱dan ti kɔn rɛy rikä. Riɛk riɛk ti thi̱n. Now cɛn jiɔ̱ŋni yɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bä wä nyieny kɛ self care, but trust me, ɛn ciek kɛ pɛl pɛl kɛ nɛn di rɔɔdä pɛl kudɛ biɛn mɛ ciek kɛ ɛn dee wä nɛ kɔr wä nɛ bakɔ. I can do that. Mi ci ram mi wee rɛy jiɛm. But kɛ wee go̱rɛ jɛ wä bɛ dueer kɛ bɛ kɛ wä jɛ kɛ jɛ jɛ mɛ naan nɔŋ bɛ kɛ wä jɛ kɛ jɛ mɔ. Tëë kɛ wee mɛ dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ dee kɔn ko̱r tɛɛr kɛ jɛ. Muɔcɛ kɛ chance kamɛ rundä ŋuan kä ro̱diɛn. Rundä ŋuan kɔn kamɛ kä. Bi community dan bɛ tekɛ change. Ɛn mi car kɛ wee lɔcdɛ wen ni dɔɔr car a wecda. Wec gua̱dɔ kɛn maar kɛn gua̱. Cäŋ te duuk kɛ yɛ wi̱i̱ guur. Cäŋ ci raŋ ɛ ti kɛ jiay. Nyuth buɔ̱mdu kɛ yɛ wi̱i̱ guur. Cuanɛ yɛ män kɛ nyier kɛn dɔ̱ŋ.